Ndak sponsor, tapi ndak ado pitih indak mutang yo. Tapi kau mak ka kamu ah? Yo, dadah. Yo ti bahayo lah iduik di dusun Cingin-cingin ko. Sajak engko ciek butang lah dari sampai ka urang godang. Alhamdulillah, lah cukuik san tabungan den untuak bakurban tahun ko ge. Cai ti mau ni kobau deh lo ni sabulan abih lo stok ni, ndak dapek bakurban sudah kan. Halo. Oi, nak mambali kobau awak ya? Oi, wak juanyo di kobau awak kek gugun tadi, piak bali lah sodo tu lah, kalau nak mambali. Oh, wak nan kaki, wak nyakin, dak kaki tu wak lai. Nantilah kek tu. Eh, jam 5 yo kini wak kakin. Karyawan wak lah mapo je. Ayo lah wak kin wak lai, wak nanti kek tu wak suak tu, kek tu wak suak rak. Ah, iyolah, assalamualaikum ya. Hai. Kano, Gek. Pai ka depan tu, Wak, Piak. Yo, ngapo? Pai nengok kobau, Wak. Ado urang nak mambali kobau, Wak. Tu, Wak, tengok lo, mumpung bulan ari haji ko, kau nak manyojo kobau untuak kurban, galak pahalo pek, Wak, istri kau tu dah. Yo, den nak mambali kobau tu, den so nan ndak bakurban, den so cana tahun ko. Eh, bek tu nah caro ya. Kau nak mambali kobau samo awak, nyo mambali kobau nyo samo urang lain leh. Kalau kobau samo awak tu dijamin aman, terpercaya, dijamin kobau berkualitas. Ondeh, ih, nyo iyo lai kobau yang kan dijualnyo. Eh, jan salah lo kau lai, nandak kobau yang mano kau, nandak kobau yang gadih ado, nandak kobau yang jando ado, nandak kobau yang hamil mudo ado, nandak kobau yang duda baanak limo pun ado. Bahkan kobau yang jomblo samo di cando kau pun ado. Pilih yang mano kau, picayo lah nyo ka awak nan kau boli dah, mano yang kau boli dah. Lomak cara mah, Gek, cando kan taboli jo isi dunia ko dek cara tu mah. Nyo mano je kobau dek nan nengok den so mah. Nyo mah tu, itu wak ka konter kobau, wak tengok ko kobau wak dah. Awas kalau baduto kalah. Nyo lah, kui, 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 wak tengok, wak tengok. 2 hours later. Aku nak apo kobau wak ditengok, lo mano ka ditengok, pilih lah mano ka dipilih, katuju so dek kiro tu. Yo, banyak kobau Padang ni, yo. Yo, banyak tu nyo. Den tengok mano ni ka depan tu. Yo, tengok lah ka depan tu. Kobau ko ancak ndo ni, tapi lecet lo kaki dia, nak pakai anti gores gak potang dah yo. Tengok mo yang lain lu ni. Kalau yang ko, ode bonau lo, menor surek dia nak apo lumpu dia. Balobi bonau lo kesan deh. Di lah, ndak dah. Tengok yang lain lo. Kalau yang ko, ode bonau lo jongkek, empak den tanduk, ode digayan-gayan deh, nak poham dah. Tengok yang lain deh. Kobau yang dalam kolam renang ko, Pak Den, yang kalem, anak baik, ndak banyak etong, Pak Den, dah. Iko mah den boli siko ni. Yo lamo napo juo ko milih kobau samo ni, milih jodoh mo lamo. Yo dak masuak racek tu ko. Oi, piak lamo lah kau milih kobau tu, Pa. Yo dak codak lo lamo ko ko ya. Kobau lalu ni, Kek. Kamai lalu, kamai. Yo anti tu mah. Tarapek kobau ko, Pa. Yang ko apo go, Gek? Yang mano piak kolam ni mah? Dibuka kacamata nampak tu je kain tu, ha, apo go tu dia? Yang ko ya? Yo. Woi, ko gak bohong tiak go, ko piak masalah, ko kesayangan awak yang ko rak. Jadi umpuik ko umpuik yang ancak awak agiah ko ah. Yo, bak po go? Yang ko go, 35 juta. Omek yo moho gi, yo dapek lo dia 10 ikua kambiang, dak sikua kobau gi mah. Yo itulah pasaran no go kini tu, sobuik ka ko rak. Yo tengok ado kobau lain tu nya. Yang intan apo tadi yang tan? Kobau yang godang tu ya. Itu kobau supir nan kek ko tu piak 45 juta no go tu ra. Ondeh yo bahayo moho di yo. Kalau yang tan bapo lo tan ga? Yang tan ya. Yang kuniang tu go ya. Woi, itu asli kobau bule tu deh, Piak. Asli peternakan dari Portugal tu deh. Induak kandang induak yo pas balakang rumah Cristiano Ronaldo. Ogo yo 50 juta. Yo banyak mah bangso kobau siko ni yo, ndak ado yang murah dah. Kalau yang itam bapo lo tadi kah? Yang gadih tu, Yi. Yo, yang tu. Kalau kobau yang gadih tu deh, Piak, inyo nara bintang, nara kek kua. Tengok dek ko bacik lelek nara kaki sabalah kanan, senyum manis langsung pipik lo cik lai-lai. Mato lontiak kan, iduang mancuang, mato sipik kan, bulu padek, iku panjang ancak kan. Yo, ancak ni, bapo lo go tadi kah? Oh, itu dak jua tu, Piak. Hati ha, ado lo masa tak bajua, yo, den ndak itu, den so nyengok ancak ampak anda. Lah, joleh tu ni, Piak, dak buek-buek yang kobau tino untuk korbankan dek urang larang karang dek kau mah. Tapi kalau nak moli kau, yo, kobau mano lo nyo? Ha, kobau tu lah nyo, kobau jantan tu, tu baanak tigo lah tu, Piak, tengok kau dagiang ni banyak, kandang ancak macam panceran, andak dak kau po. Bapo lo go tu kalau mohon dan moli siko dah. Kalau tu dio go, Piak, sati 50 juta go asli dah, tapi di kini dicuci gudang nyo kau kan, wak agiah lah diskon besar-besaran tu kau, ambiak lah dek kau 75 juta tu dah. Ha, iyolah. Ah, tu ti super kau, beruntung kau dapek kau, kau bagus lah deal sore kau dak. Deal. Hui, Piak, kano ti kau dak ji kau boli kobau untuk kurban ya? Dak jadi dah, muti mantan yang kurban leh. Hoi, Piak, untuk korban ni kobau dengan ni nak boyo izin dengan dah. Yo, parah nak jadi mantan tu korban. Tak ada. Utang kobau untuk korban yo. Ya, pilih lah, pilih, pilih mana ni kau, pilih kita pilih tu. Mana ni? Oke. Lomak cara tu mah yo, Gek, cando taboli isi dunia tu cara tu mah. Ni cando apo? Tahu je. Langsung lah dia tagak. Urang samo lah milih jodoh lah, mau mani. Masuk ceto lah, Pak. Woi, Piak, lamo dah kau milih kobau tu, Pak. Lamo nang sowak kau irak codak dah kau, kue, ah. Yang kue, ah. Iko kobau kesayangan wak, kue, Piak, ancak wak, Piak. Bang. Oke. Kobau yang kue, ah. Iyo, yang ko. Wih, ko. Eh, dulu, dulu. Oke. Kobau yang kue, ah. Cak Isa tak pakai samo. Oke. Kobau yang tan, ya. Yo. Itu kobau bule tu, Piak, asli Portu. Ha, kobau tu lah nyo, kobau jantan tu, tu baanak tigo lah tu, Piak, tengok kau dagiang ni banyak, kandang ancak macam panceran, andak dak kau po. Bapo lo go tu kalau mohon dan moli siko dah. Kalau yang tu ogo asli ni sati 50 juta dak, tapi dek kini cuci gudang nang kau kan diskon besar-besaran, ambiak lah kau 75 ribu. Eh, 75 juta. 75.